Terima kasih pada pengurusi majelis yang dihormati sahabat ahli panel Al-Fadhil Ustadz Dzul Hadri Ja'far Shiddiq sebagai pegawai Jabatan Agama Islam bagian Bintulu. Rasanya tidak perlu banyak diperkenalkan. Kalau ingin kenal nanti datang ke pejabat, tuan-tuan. Orangnya masih muda, tenaga muda. Beruntung kita insya Allah akan memberikan semangat umat Islam Bintulu, akan memberi kekuatan pada umat Islam di Bintulu untuk lebih meningkatkan lagi syiar dakwah insya Allah. Hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan malam ini menunjukkan cinta kita kepada Rasulullah SAW. Mudah-mudahan malam ini menunjukkan bahwa kita ini pengikut, pendukung, penyayang kepada Nabi Muhammad SAW. Ikhlaskan hati kita pada malam ini semata-mata ingin menunjukkan diri kita adalah umat Muhammad SAW yang mengharapkan syafaatnya nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, bulan Rabiul Awal atau bulan yang kita kenal sebagai Miladun Nabi, yaitu hari Maulid Nabi, yaitu bulan kelahiran keputraan Nabi Muhammad SAW. Ada sebagian masyarakat kita yang suka merayakan hari kelahiran, ya. Kelahiran ayahnya, kelahiran ibunya, istrinya, anaknya, dan lain sebagainya. Dengan berbagai bentuknya lah. Nah, yang pentingnya tujuan dia, teman-teman. Soal bentuknya itu meskipun ada yang kadang-kadang dengan masih meniup lilin, dengan lagu, panjang umurnya. Ada orang cakap kalau diberi panjang betul-betul susah juga. Panjangnya berapa tahun itu? Mesti ada batasnya juga. Ada panjang umurnya, happy birthday, suka hati lah. Ada yang disambung dengan doa selamat, ada yang cuma dibawa pergi makan malam dan lain sebagainya. Namun poin daripada itu adalah untuk menunjukkan kecintaan kita kepada orang yang kita raikan. Kalau sama ayah, bukan itu cinta kita pada ayah kita, emak kita, istri kita, anak kita raikan. Tanda sebagai rasa kecintaan. Cara bagaimana itu tak ada masalah. Kalau tidak dianggap cara itu sebagai ibadah, membahagiakan keluarga kita adalah satu ibadah. Bahkan kalau membahagiakan orang lain saja dapat pahala, apalagi membahagiakan istri, membahagiakan suami, membahagiakan anak, emak, bapak kita, itu adalah dapat ganjaran dan pahala. Nah, itu meraihkan orang tua kita, itu siapapun. Tapi kali ini yang kita peringati adalah bukan setakat kelahiran Rasulullah, tetapi juga wafatnya Rasul. Wah, hebat ini sekaligus. Sebab orang merayakan kelahiran mesti biasanya orangnya masih hidup. Nah, ada teman-teman merayakan sudah meninggal, tak ada. Yang sudah meninggal biasanya didoakan dengan majelis tahlil. Nah, ada istilah haul. Kalau di Indonesia ulama-ulama besar ada istilah haul juga, haul 1 tahun, 2 tahun. Di Jawa ada, di Kalimantan ada, di Aceh ada, di Sumatera ada. Nah, ini saya cakap bagi yang mengamalkan dan berkeyakinan itu manfaat. Yang tak suka, yang tak mau itu terpulang. Kita tak cakap yang tak mau, teman-teman ya saudara. Kita cakap yang mau. Kita cakap yang tahu bahwa itu adalah bermanfaat dan memberi manfaat. Ya, jadi itulah. Jadi sekarang ini kita merayakan ya Maulud Nabi, ya Miladun Nabi. Kita nak tahu. Barangkali ada yang sudah tahu, tapi kita nak bagi tahu lagi supaya lebih yakin apa sebenarnya tujuan kita, Ustadz. Tiap Rabiul Awal diadakan majelis-majelis Miladun Nabi, kelahiran Nabi, dan apa manfaatnya untuk kita. Supaya kita tahu apa sebenarnya keuntungan kita memperingati.
Nah, sebab jangan pikir cuma untuk makan saja. Dulu kalau di Bintulu ini di masjid daerah teman-teman, nasi biryani ya, nasi kambing biryani teman-teman makan. Jadi kita mau Ustadz menerangkan supaya kita yakin. Silakan Ustadz. Jazakumullah khairat jaza kepada Ustaz Mukarram. Maka Ustaz Mukarram tadi dia tanya apa kelebihan dan manfaatnya bagi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyambut, ya. Apa kelebihan dan apa pula manfaat bagi umat Muhammad bila kita sambut Maulidur Rasul. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, tanpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alam ini tidak Allah cipta. Bahkan bapa kepada segala manusia belum barangkali mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita membaca Al-Quran dan tafsir daripada kisah taubatnya Nabi Adam alaihi salatu wassalam kerana bertawassul dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Dikala Nabi Adam alaihi salatu wassalam dikeluarkan daripada syurga Allah, ya. Dia nak cerita tentang penciptaan manusia yang pertama yang buat kesilapan, yang akhirnya bertaubat, malu kepada Allah, tunduk dan tidak pernah mengangkat wajahnya ke langit selama 40 tahun. Selagi Allah tak ampunkan dosa dia, Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam, dia tak angkat wajah dia ke langit kerana malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam Al-Quran menyebut fatalaqa Adam maka Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam dia baca satu kalimat, maka ada kata Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ada setengah ulama tafsir kata fatalaqqa Adam kalimat itu ialah kalimat yang ditulis di arasy Allah, di pintu gerbang syurga. Satu kalimah yang ada satu nama selain nama Allah, iaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dalam syurga dah ada kalimah Muhammadar Rasulullah. Nabi Allah Adam, Allah ilhamkan dia ingat balik dalam syurga dulu ada satu nama. Nama tu bukan nama Allah. Akhirnya dia bertawassul dan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kita Allah letak roh dalam tulang sulbi Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam. Dan roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika dan saat itu juga dalam tulang sulbi Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam. Maka bertawassul dia sebagai pembawa, dia sebagai seorang pendosa, dia minta Allah ampunkanlah ya Allah dosaku, sedangkan Nabi Allah Muhammad tu belum lahir lagi. Barakah yang ada pada nama Nabi Muhammad itu sendiri menjadi asbab kepada keampunan. Itu bapa segala manusia, tuan-tuan. Dan Allah pilih umat yang terbaik di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi umat-umat lain kerana kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau bukan kerana kita umat Nabi Muhammad, kita bukan umat yang terpilih. Nabi Allah Musa alaihi salatu wasallam minta kepada Allah
supaya jadi ubat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab jelas tuan-tuan, tengok fadilat umat Nabi Muhammad, banyak betul, bagus betul. Mana tak cemburu, Allah sebut sebaik-baik matahari terbit padanya ialah pada hari Jumaat. Sebaik-baik hari. Hari Jumaat adalah hari yang terbaik, dan Allah tak pernah bagi umat yang terdahulu guna hari Jumaat sebagai hari kebesaran mereka. Allah bagi Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Sabtu, Ahad. Hari Jumaat reserve untuk Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat dia. Nabi Muhammad kata, mintalah umat aku bagilah hari Jumaat juga. Allah tak bagi tuan-tuan. Itu aku reserve untuk Muhammad dan umat dia. Itu untuk umat akhir zaman. Sebab dia dengar banyak sangat kelebihan yang Allah berikan kepada umat ini, melebihi umat-umat yang terdahulu, sehingga kan umat ini boleh dapat pahala seperti pahalanya Nabi-Nabi Bani Israel. Kenapa tak Nabi lain? Kenapa Nabi Bani Israel? Sebab orang Israel bengkeng, bahasa orang Sarawak tu, keras kepala. Dakwah, juhud, usaha Nabi-Nabi Bani Israel lebih hebat banding Nabi-Nabi lain. Tapi Allah bagi pahala Nabi-Nabi Bani Israel kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang buat kerja-kerja dakwah, yang buat kerja-kerja ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Lalu jadilah kamu umat yang terbaik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamulah umat yang terbaik. Bukan kita minta, Allah sebut. Yang Allah keluarkan dari kalangan banyak-banyak bangsa manusia, umat Muhammad. Kerana apa? Kerana buat kerja ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Habis umat lain tak dapat kesempatan, Ustaz. Tak ada can ke? Tak ada can. Sebab umat lain yang buat kerja dakwah hanya Nabi dan Rasul. Nabi buat kerja dakwah limited edition, hanya boleh kalangan ahli keluarga, saudara mara. Dia bukan untuk umat dia. Dia limit tuan-tuan, tak boleh ramai. Yang boleh buat kerja ramai-ramai ini Rasul. Terpilih 313 orang sahaja. 313 sahaja tuan-tuan. Tapi kita boleh buat kerja dakwah dan kita boleh dapat pahala seperti Nabi-Nabi Bani Israel. Bani Israel ada yang buat kerja dakwah ni tuan-tuan, seorang, dua orang je. Kenapa Allah bagi kelebihan ini kepada umat Muhammad? Sebab selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak lagi diutuskan para nabi dan rasul. Jadi kitalah yang siapa nak buat kerja dakwah, sambung kerja Nabi, Allah bagi pahala. Lepas ni kita jumpa golongan-golongan yang buat dakwah masuk tempat kita, ikut join sekali. Kalau sahabat dulu berhenti buat kerja dakwah dan orang-orang selepasnya putus buat kerja-kerja dakwah, Islam takkan sampai ke Nusantara. Kita baca dalam buku teks, Islam berkembang di Nusantara kerana perdagangan dengan orang Arab. Salah. Orang Arab bukan buat dagang, mereka datang sini memang nak sebar Islam tuan-tuan. Dia berdagang tu asbab lain je. Kerana orang yang cinta Allah dan Rasul, mereka mencari pahala, bukan cari duit. Tapi buku teks kita kata pedagang-pedagang Arab menyebarkan, sambil mereka berdagang, mereka buat kerja-kerja dakwah. Tak. Matlamat datang pedagang-pedagang Arab, sahabat-sahabat, tabi'in dan sebagainya, dan keturunan mereka datang hanya untuk menyebarkan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Itu kelebihan umat Muhammad.
Kita buat, kita dapat, dan kita mulakan dakwah dengan diri kita. Kelebihan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat banyak. Saya sibuk ulas panjang gila. Budak pakai 1 jam pun boleh. Tapi itulah di antara kelebihan-kelebihan dia. Dan kelebihan ini hanya akan dapat dirasai oleh mereka yang betul-betul cinta Allah dan Rasulnya. Mencintai Allah dan Rasulnya, cinta kepada Nabi Muhammad bukan sekadar di bibir-bibir kita sahaja, tetapi hendaklah menyerap dan meresap di dalam qalbi hati kita. Kita sebut kita rindu, kita sebut berahi, ia baru tanda cinta. Apa dilarang Nabi, si bawa dipolah. Apa disuruh, dibuat sungguh-sungguh. Itu tanda cinta kita kepada Nabi dan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekian saja. Saya mau kasih. Inilah kelebihan ustadz kita. Satu soalan mau dijawab sampai 1 jam, teman-teman. Ini nampaknya sampai subuh nih pengurus ini. Boleh ya pengurus? Inilah luas penerangan yang disampaikan oleh beliau. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terpilih, kata Ustadz tadi, di antara 313 nabi dan rasul. Terpilih ditapis menjadi 25 yang nama-nama itu wajib kita kenal. Ya, 25 itu wajib kita kenal, teman-teman. Bukan kita tahu, kita kenal. Tahu dengan kenal tidak sama, teman-teman. Artinya kita perlu belajar mengenali 25 nabi dan rasul sejak Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, terus sampai Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nanti akan ditanya itu, teman-teman. Ya. Kemudian daripada 25 itu terpilih lagi ditapis 5 orang yang disebut ulul azmi, yang menerima ujian daripada Allah, pengorbanan, perjuangan yang luar biasa, yaitu Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, dan Muhammad ibnu Abdillah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antara 5 itu ditapis kembali oleh Allah, dan yang dipilih oleh Allah menjadi kekasihnya adalah Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mendapat gelar Habibullah. Seolah-olah Allah nak bagi tahu bahwa siapa yang menyebut kalimat tauhid la ilaha illallah, kekasihku tak disebut, aku tolak tauhidnya. Kalau ada yang menyebut la ilaha illallah ditinggalnya kekasihku Muhammad, maka aku tidak terima tauhidnya. Dan kalau ada orang bersaksi asyhadu alla ilaha illallah dan tidak menyaksikan kerasulan Muhammad pun aku tolak juga. Subhanallah. Yang namanya kekasih itu kan berdampingan, teman-teman. Dulu-dulu masa muda-muda kadang-kadang di Padang Arafah juga Ustadz, di batu-batu orang tulis Soeharto, sebelahnya Soeharti. Ini orang Indonesia lah, teman-teman. Orang Malaysia tak ada buatlah. Soeharto, Soeharti dia kata. Soekarno, Soekarni, teman-teman. Rahim, Rahimah. Sebelahnya. Kira-kira Rahimah itu nama girlfriend dia kah, nama istri dia kah, nama mak dia? Kira-kira sajalah, teman-teman. Nama siapa itu? Kalau belum berkawin, girlfriend dia. Kalau sudah berkawin, mungkin istri dia. Mak dia tak ada. Tak ditulis nama mak dia sebelahnya. Saya sudah garanti 99 lah. Kalau yang ada 1 itu khawatir juga mungkin ada sebut nama mak dia. Artinya walaupun dia tahu maknya itu sudah memberi kasih sayang yang begitu banyak, yang sudah terbukti, tapi dia ini meletakkan nama girlfriend dia ataupun istri dia yang di sampingnya, teman-teman. Subhanallah. Bukan Allah tak sayang kepada Rasul dan Nabi yang lain, semua disayangi oleh Allah karena pesuruhnya. Tapi Muhammad Rasulullah adalah istimewa, orang yang paling diletakkan yang paling tinggi. Orang kata
teman, kawan boleh banyak Ustaz, tapi kekasih cuma seorang. Tak tahulah kalau tuan-tuan punya kekasih 2 orang, 3 orang, tak tahu. Jadi kekasih Allah itu Muhammad ibnu Abdillah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu saya dan tuan-tuan, kata Ustaz tadi, tempias karena pemimpin kita yang terbaik, kita jadi umat yang terbaik. Tapi jabatan yang tinggi itu ada risiko dia tuan-tuan, mesti ditunggangi dengan tanggung jawab yang berat. Kalau umat yang terdahulu itu hanya mengikuti saja, mengikuti yang dilakukan Rasul dan Nabi, umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengikuti kerja Nabi, yaitu dakwah tadi tuan-tuan. Sebab itu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Yang umat-umat yang terdahulu rileks sedikit, cuma ikut saja yang dibuat, yang disuruh oleh Nabi. Yang ini kerja Nabi tuan-tuan. Kenapa kita perlu mengerjakan kerja Nabi? Sebab sudah tak ada Nabi lain selepas Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tidak, putuslah. Sebab itu alhamdulillah ulama-ulama itu telah warasatul anbiya tuan-tuan, pewaris para nabi. Saya pula jadi panjang tuan-tuan. Jadi seterusnya tuan-tuan, seterusnya Habibullah tadi, kekasih Allah Subhanahu wa taala. Allah telah memuji Nabi kita, wa innaka la'ala khuluqin adzim. Engkaulah wahai Muhammad yang mendapatkan akhlak yang baik. Boleh Ustaz bagi tahu kelebihan beberapa sifat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kelebihan kita umatnya ini? Mungkin di dunia kita tak terasa, tapi mungkin ada janji-janji daripada Al-Quran ataupun hadis Nabi, kita umat Muhammad akan mendapat kelebihan begini nanti ketika di akhirat. Jadi kelebihan Nabi contoh mungkin 2-3 dengan kelebihan kita umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tafadhal. Kelebihan, ya. Kelebihan kita menjadi umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum tu tadi Ustaz tajalah tentang sifat-sifat Nabi, sifat-sifat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni dia banyak. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu sifat yang saya suka nak ketengahkan ialah sifat as-siddiq. Sifat as-siddiq ni dia sifat yang membenarkan. Dia kalau buat betul-betul benar. Dia bukan palsu, dia tulen, ya. Dia tak ada, ya, tak ada gelap, tak ada kelabu lah. Kalau putih-putih terus. Dan sifat yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, as-siddiq ini, bila dia membenarkan, dia benar, bercakap benar. Maksudnya kalau dia sebut, dia serupa bikin. Dan sifat orang munafik itu bukan sifat umat dia. Pernah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tanya, ya Rasulullah, orang Islam ni dia mencuri ke? Ya. Orang Islam ni dia buat zina ke? Buat. Orang Islam ni dia menipu ke? Bila dengar menipu, Nabi kata tidak. Sebab perbuatan menipu itu bukan sifat seorang Muslim mukmin. Dia sifat orang munafik. Dan Nabi jaga sifat as-siddiq ini. Dan nak jaga as-siddiq ini kena mula dengan hati tuan-tuan. Kita kena tanam dalam hati rasa kecintaan, dan kita sebut betul-betul kita buat. Kita sebut kita cinta Allah, kita cinta Rasul, maka Nabi dia buat sungguh-sungguh. Nabi tidak memberikan alasan tuan-tuan. Kalau dia cinta, dia tunjukkan kecintaan dia. Dan dia ungkap dengan kata-kata dia. Maksudnya cakap serupa bikin. Ini di antara sifat-sifat yang terhakis di kalangan umat akhir zaman sekarang ini, yang mana Nabi dah sebut, la yabqa min ummati, tidak baki, tidak ada apa lagi tinggal pada umatku.
La yabqa minal muslim illa ismuh. Tak ada yang tinggal pada orang Islam sampai satu masa nanti kecuali nama je Islam. Tidak tinggal, la yabqa minal muslim illa ismuh. Wala yabqa minal Quran illa rasmuh, dan tidak tinggal baki pada Quran tu kecuali tinggal tulisan, orang tak baca. Dan kalaupun orang Islam baca Al-Quran, dia baca, tapi tidak dengan kefahaman seperti mana kefahaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umat akhir zaman membaca Al-Quran, yang mana bacaan Al-Qurannya hanya di kerongkong mereka sahaja. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbandingan sahabat dengan umat akhir zaman, para sahabat kurang yang baca Quran tapi mereka faham lebih. Umat akhir zaman banyak yang baca Quran tapi mereka tak faham maksud yang Allah nak sampaikan. Akhirnya Rasulullah pun mereka tak kenal, Rasulullah pun mereka tak cinta. Ada majlis yang mengingati kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahasa kita cuba dibentes. Ya. Apa saja yang mengingatkan kita dengan Rasulullah, semuanya bid'ah. Buat itu tak betul, buat ini tak betul. Kalau kita tinggalkan Maulidur Rasul, siapa yang kita nak harap memperingati Rasulullah? Kalau sesama Muslim pun dah tak ada ingat Rasulullah, siapa lagi yang kita nak harapkan? Yang ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam datang ribuan, ratus ribu dalam satu majlis datang sekalipun, yang ada melekat dalam hatinya ingatan tu pun boleh dikira barangkali. Yang sebut ramai, yang bersemangat ramai. Sebab tu kadang-kadang ada satu-satu majlis, bila ulama-ulama Timur Tengah datanglah, ya, habaib-habaib, maka ramai betul pakai jubah putih. Ramai yang berselawat, tapi yang ramai selawat dalam hati melekat cinta Rasul tu berapa ramai? Berapa kerat? Yang betul-betul menginsafi, menghayati sirah Nabi berapa banyak? Bahkan kita yang lahir sebagai umat Nabi Muhammad, yang ini jawab persoalan kedua, tidak berasa apa-apa keistimewaan pun. Kita lahir tengok wajah kita, tak ada apa pun ustaz. Nabi dulu dah jadi umat Nabi Muhammad, tak dapat. Nabi Ibrahim tak dapat jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia minta, ya Allah, aku tak dapat jadi umat Nabi Muhammad, aku minta Muhammad itu dari keturunanku Allah perkenankan, dari anak dia yang bernama Nabi Ismail. Ya Allah, aku tak boleh jadi umat Nabi Muhammad, aku minta supaya Kaabah yang aku bina dengan Ismail jadi kiblat umat Muhammad. Boleh tak ya Allah? Allah perkenankan. Ya Allah, aku tak boleh jadi umat Nabi Muhammad, aku minta supaya nama aku disebut. Tak boleh jadi umat dia, tak apalah, umat dia sebut nama aku pun dah okey dah. Kita tahiyat akhir sebut nama Nabi Muhammad, tak tahu tak apa sal sebut nama Nabi Ibrahim tahiyat akhir. Dan ingatkan kita kembali bahawa seorang Rasul utusan Allah, Khalilullah, teman Allah. Kalau Nabi Muhammad Habibullah, kekasih Allah. Di Khalilullah belum ada lagi, Nabi Muhammad belum ada lagi. Teman Allah ketika itu ialah Nabi Ibrahim. Kita sebut dalam tahiyat akhir, tak tahu apa sal sebut. Nabi Muhammad aku tahulah Nabi aku. Nabi Ibrahim apa sal pula? Dan ingatkan kita, setiap kali solat ada seorang Rasul minta jadi umat. Istimewanya umat ini. Maka jangan sia-siakan peluang yang Allah berikan. Tatkala Allah dah pilih kita jadi umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa privilege, kelebihan yang kita dapat di yaumul mahsyar pula? Apa yang kita dapat? Banyak benda kita dapat, tapi ambillah satu kisah
bila mana ditiupkan sangkakala, maka dihimpunkan semua manusia dalam keadaan kucak-kacir, risau, bingung, gelisah. Dikala itu Allah Subhanahu wa taala murka, tuan-tuan. Tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Mun kita dagang bak bapak kita marah, tuan-tuan, rasa nak putus jantung kita. Ya baru bak bapak kita. Orang marah kita bolah salah dan kita bersalah. Dimarah oleh orang kita ni, tuan-tuan. Ya Allah, mun dapat masuk balik dalam perut rahim ibu kita, kita dah salah besar bah. Ya baru orang marah kita. Bayang kita di yaumul mahsyar, Allah murka dengan semurka-murkanya. Dalam satu hadis meriwayatkan, saya baca terjemahan sajalah. Ya. Allah murka semurka-murkanya, yang mana Allah tidak pernah murka semurka-murkanya Allah pada hari itu, dan Allah tidak akan murka lagi seperti mana murkanya Allah pada hari itu selepas itu. Satu hari je Allah murka, tuan-tuan, tapi satu hari di akhirat. Berapa lama dunia, tuan-tuan? 1000 tahun. 1000 tahun di dunia kita gadap satu hari di yaumul mahsyar. Allah murka semurka-murkanya. Dikala murkanya Allah, manusia mendengar gauman suara dar jahannam, neraka jahannam geraung. Minta dipadat manusia. Ni manusia tu, si sabar je nunggu, tuan-tuan, hari yang dijanjikan orang yang engkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikala manusia risau, bingung tadi, maka kedengaran suatu suara yang menyeru kepada mereka, tidakkah kamu ingin mendapatkan syafaat dari nabi-nabi kamu? Maka datanglah ilham di kalangan mereka. Betul, cuba kita jumpa bapa segala manusia, barangkalinya dapat beri syafaat. Dia tahan, Allah dah murka tu, si tahan kita. Maka berbondong-bondong manusia cari Nabi Allah Adam alaihi salatu wasalam. Dah jumpa mereka, kata, ya Nabi Allah Adam, berilah syafaat kepada kami. Kami semua adalah anak cucu cicit kau. Apa jawab Nabi Adam alaihi salatu wasalam? Nafsi, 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 diri aku pun, diri aku pun, diri aku pun. Nabi Adam pun ketakutan, tuan-tuan. Apa kata Nabi Adam alaihi salatu wasalam kepada manusia? Katanya, sesungguhnya aku tidak pernah melihat Allah murka seperti mana murkanya Allah pada hari ini. Dan sesungguhnya Allah tidak akan lagi murka seperti mana murkanya Allah pada hari ini selepas ini. Sehari aja pun Allah murka. Tapi tuan-tuan, mun bapak kita gerepak pun kita dah kecut. Ini Allah yang murka, tuan-tuan. Yang manusia tidak pernah sunyi daripada melakukan dosa. Tiba-tiba Allah marah. Nabi Adam dapat jawab. Nabi dan Rasul yang maksum sifatnya boleh jawab, diri aku pun, diri aku pun, diri aku pun. Maka kata manusia, kena kau si dapat beri, sebab dulu aku bolah dosa, aku bolah khilaf, aku silap. Tuhan si juruh makan buah khuldi, aku pergi makan. Tapi aku si mampu nak beri syafaat. Carilah Nabi Nuh alaihi salatu wasalam, barangkali dia dapat kali beri syafaat dengan kita orang semua. Maka berbondong-bondong semua manusia cari. Ni manusia Nabi Nuh tu, ni Nabi Allah Nuh tu. Dah jumpa, tuan-tuan, sama juga. Nafsi, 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 diri aku pun, diri aku pun, diri aku pun. Orang minta syafaat, jabadah, diri aku pun. Kedaknya si dapat beri syafaat. Sesungguhnya aku takut kepada Allah dan aku tidak pernah melihat Allah murka seperti mana murkanya Allah pada hari ini.
Dan demi sesungguhnya Allah tidak akan lagi murka seperti mana murkanya Allah pada hari di selepas ni. Beri syafaat si dapat. Aku dulu bolah kerja dakwah 950 tahun. Bila aku hilang sabar, aku juga Allah hapuskan semua ubatku. Sepatutnya aku bersabar lagi. Si minta Allah musnahkan ubat-ubatku, sehingga Allah tinggalkan bakikan sedikit saja. Balu aku nak minta dengan Allah syafaat, sedang aku juga dihapuskan sedaknya balik. Pergilah cari Nabi Ibrahim, kali dia dapat dulu jatuh Khalilullah. Cobalah tajaknya. Jumpa Nabi Allah Ibrahim, tuan-tuan, bila ditajak sabar juga jawapan nafsi, nafsi, nafsi. Kena kau si dapat beri, sebab aku bolah 3 kesalahan. Pertama, aku pernah berbulak. Di kecil-kecil aku dah berbulak. Ku pecah berhala-berhala yang jadi sembahan manusia. Ya. Kaya aku ambil, ku kapakkah ku ke berhala yang paling besar. Bila kaumku dajak, kau kah pecah? Tanya, nak besar ya. Bukan aku. Dia pegang kapak, dia pecah. Aku berbulak di sini. Sedangkan bukan sifat yang disukai Allah kerja berbulak tu. Yang kedua, aku minta ampun dosa bapakku. Sedangkan dia orang kafir, dia dah wafat, dia dah meninggal. Balu aku minta ampun supaya Allah sik mengazab bapakku, sedangkan dia orang kafir. Allah tegur aku balu. Kali ketiga aku berbulak sekali lagi. Dikala aku masuk ke Mesir, Raja Mesir gabi perempuan kaca. Aku gebak bini aku yang cantik. Jadi bila ditajak siapa perempuan, aku badah. Siapa padah je? Kata adik adik. Dia kata adik. Walhal bini je. Berbulak lagi, maka aku sik mampu nak menghadap Allah selepas aku bolah dosa kerja menipu, kata je. Nafsi, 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 diri aku pun aku takut. Kerana sik pernah aku daga Allah murka seperti mana murkanya Allah pada hari ini. Dan demi sesungguhnya Allah tidak akan lagi murka seperti mana murkanya Allah seperti hari ini dan selepas ini. Coba agak Nabi Allah Musa, ya kalimullah, gelarannya orang yang boleh kelakar dengan Allah. Bakali dia boleh beri syafaat dengan kita orang. Maka semua manusia berbondong-bondong semua cari Nabi Allah Musa. Dah temu Nabi Allah Musa, ya Nabi Allah Musa, beri syafaat dengan kami orang dulu. Kami orang dah ketakutan tu, kita orang Nabi takut lagi, kami orang tu manusia takut. Jawab Nabi Musa, nafsi, diri aku pun, diri aku pun, diri aku pun. Aku pun takut dengan Allah. Si pernah daga Allah murka. Dia ulang kata-kata Nabi sebelum tu tadi, tuan-tuan. Kena kau saya beri syafaat, aku pernah membunuh 1 jiwa tanpa hak. Kutumbuk kurang datang ya. Kutumbuk lalu mati saja. Tanpa hak aku bunuh seorang 1 jiwa. Macam ni aku nak beri syafaat yang kita orang. Apa aku nak jawab dengan Allah berkatuk pun aku si tahu. Maka dia badah diri aku pun, diri aku pun, diri aku pun. Coba cari Nabi Allah Isa. Dia insan terpilih. Lahir rohnya ditiupkan oleh Allah. Kali dia dapat beri syafaat dengan kita orang. Jumpa manusia, ramai-ramai jumpa Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Wahai Nabi Allah Isa, sesungguhnya kau insan yang terpilih. Si ada bapa, Allah tiupkan terus roh ke dalam rahim ibumu. Coba tolong sikit beri syafaat. Satu hadis kata Nabi Isa diam, si jawab apa. Riwayat yang saya baca ada jawapannya pada hal. Dia badah camde aku nak beri syafaat dengan kita orang semua, sedangkan umatku menganggap aku sekutu bagi Allah. Aku anak Allah. Kita orang minta aku nak gadap Allah dalam keadaan kita orang menganggap aku anak Tuhan.
Balu aku si pernah aku gajar manusia tu badah aku anak Tuhan, kita orang badah, aku nak jawab apa? Ya, setengah ulama kata, ahli ma'rifatullah cerita, tiap kali manusia sembah patung Yesus, Nabi Allah Isa kepanasan, ketakutan tuan-tuan. Asal hari Minggu Nabi Allah Isa tu takutlah ya. Dia khawatir dia jadi asbab tadi. Dia takut, si nyuruh pun. Tapi ubat dia sembah dan ambil dia sebagai sekutu bagi Allah. Dan kata Nabi Isa alaihi salatu wasallam, pergilah cari Nabi Muhammad, dia kekasih Allah. Barangkali dia dapat nolong kita orang. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dikala inilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila dia agak apa padahnya, dia badah ummati umat aku je, umat lain si masuk umatku. Sebab umat lain dia kena berdaung dengan Nabi je pun. Dia hanya minta doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap seorang rasul Allah simpan doa yang mustajab. Semua Nabi dah pakai, rasul dah pakai, di dunia dah pakai je. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam simpan doa ya untuk yaumul mahsyar. Sebab apa jadi pan? Sebab perkara tu lah. Maka bila bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diminta tolong oleh umat dia pun sujud di bawah arasy Allah. Dalam satu sujud yang lama Allah perintahkan, ya Muhammad, angkat palak kau. Waktu tu saya ada lagi pensyariatan untuk sujud, saya ada orang sujud. Mintalah apa yang kau minta. Maka dikala itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta agar boleh diberikan syafaat kepada umatnya. Dan pun kita nak dapat syafaat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang hanya dapat syafaat ialah di kalangan dalam satu hadis, banyak riwayat Tirmizi ada, Baihaqi ada, siapa yang berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pagi dan petang 10 kali, syaratnya 10 kali, maka wajabat lahu syafaati, maka dia akan dapat syafaatku di yaumul mahsyar kelak. Selawat jak pun tuan-tuan. Tapi ada orang si suka majlis Maulidur Rasul sebab banyak gila selawat. Gulu katanya. Gulu tahu kita, melampaui batas cinta Rasul. Tapi dia lupa, Ustaz Mukarram tadi sebut, syarat masuk syurga ya dah tulis nama Muhammadur Rasulullah. Nak masuk Islam si cukup la ilaha illallah, kena sebut Muhammadur Rasulullah. Nabi lain berlomba nak jadi umat Nabi Muhammad. Kita yang umat Nabi Muhammad menghalang sesama Muslim untuk tidak mengingati Rasulullah, sedangkan setiap ucapan salawat yang kita baca mendapat balasan 10 kali daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, man shalla alayya barrah, barang siapa yang berselawatku sekali, maka Allah akan berselawat ke atasnya 10 kali. Tuan-tuan, pun kita berdoa belum tentu lagi doa kita mustajab. Tapi janji Rasulullah pun kita berselawat, Allah akan berselawat 10 kali, tuan-tuan. Rahmat Allah berikan kepada orang yang berselawat. Sebab ya di akhirat, di antara kelebihan lain kita minum, diberi telaga Kautsar, disuruh meneguk air dari telaga Kautsar, minum banyak selamanya tidak akan merasakan kehausan. Tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, budak cari di yaumul mahsyar kelak sini, cari di telaga Kautsar. Macam dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenal dengan asar wudu, kesan dari wudu yang sempurna. Orang yang ikut, boleh orang yang suka ikut majlis selawat aja si sembahyang ustaz, si ada kesan wudu, si nampak Nabi, si kenal umat.
Maksudnya kalau kita nak cinta Allah dan Rasul, kena ikut semua aja. Jangan ambil sikit, tinggal sikit. Ambil ikut semua tuan-tuan. Khususnya rukun Islam yang 5 ya. Ya. Rukun Islam yang 5 ia asas tuan-tuan. Tanpa asas ini susah kita nak madah diri kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhal Ustaz. 2 soalan sudah pukul 7.45 teman-teman. Saya sudah persiapkan 20 soalan teman-teman. Tak tahu pukul berapa habis teman-teman ya. Baik. Kita merasa terharu sekaligus kita bersyukur. Begitu untungnya. Kita tidak cakap pasal di dunia teman-teman, karena kenikmatan keuntungan dunia tidak ada apa-apa bila dibandingkan di akhirat nanti, terutama di padang mahsyar nanti. Sebab itu kita umat Muhammad SAW umpamanya merasa kenapa kita tidak kaya, kenapa kita tidak punya jabatan tinggi, kenapa kita tak punya harta, tak ada masalah teman-teman. Sebab kalau punya jabatan, punya harta, punya kekayaan, maaf, orang bukan Islam pun punya juga teman-teman. Allah bagi nikmat jabatan yang tinggi pada orang yang bukan Islam. Orang Kristen ada, orang Buddha ada, orang Yahudi ada. Allah bagi harta pada mereka juga. Saya dan teman-teman banyak kalah dengan mereka malah. Ataupun orang Islam yang tidak ibadah, tak pernah sembahyang, sehingga tidak pernah terkena air wudhu. Tetapi ketika Allah memberi, seperti cerita Ustaz tadi, nanti di padang mahsyar, itulah baru keuntungan yang besar untuk kita, sebab yang lain tak dapat kecuali umat Muhammad SAW yang tentu telah melaksanakan apa yang diajarkan Nabi. Malah dikatakan surga ini diharamkan sebelum Muhammad SAW masuk, dan diharamkan kepada umat sebelum umat Muhammad SAW masuk terlebih dahulu. Subhanallah. Kita di dunia yang akhir daripada umat-umat yang lain, tapi di akhirat di proses yang pertama. Wah, itu untung teman-teman. Padahal prosesnya itu sejak Nabi Adam, saudara bayangkan. Bayangkan, kita tak boleh terpikir teman-teman lamanya pada hari yang murka Allah Subhanahu wa taala tadi, bingung, gelisah, panik, susah, panas teman-teman. Subhanallah. Itulah padang mahsyar menjelang kepada keputusan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tadi sudah disinggung juga tentang sholawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sebutkan yang ini banyak yang hafal, bahkan tuan-tuan Bilal biasanya hafal lah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Surah Al-Ahzab 56. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya, subhanallah teman-teman. Allah sendiri bersolawat, hebatnya. Kerja Allah dengan kerja makhluk ini, hambanya tidak sama. Kita tidak akan boleh mengerjakan kerja Allah, dan Allah tidak mengerjakan kerja makhluk teman-teman. Sebab itu ketika Allah perintahkan kita sholat, Allah tidak sholat. Bagaimana Allah akan sholat? Lillahi ta'ala. Lillah pada siapa? Allah sendiri nak sebut macam mana? Untuk saya kah? Begitu kah? Nak sebut Allahu Akbar, diri sendiri akbar teman-teman. Puasa begitu juga, ujungnya lillahi ta'ala. Puasa karena Allah. Ini Allah nak puasa karena siapa? Haji tidak juga. Tapi ketika bersolawat ke atas Muhammad ibnu Abdillah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seolah-olah Allah merelakan dirinya ikut kerja seperti yang dikerjakan oleh hambanya. Allahu Akbar. Saya dan tuan-tuan tidak akan mungkin buat kerja Allah. Allah itu mematikan dan menghidupkan. Ini saya tak dapat. Allah ini mengatur bulan, matahari, bintang. Ini tak dapat semua teman-tuan. Sebab itu kita tidak suruh itu. Tapi Allah rela seolah-olah melakukan yang dibuat oleh hambanya, semata-mata menghargai Muhammad ibnu Abdillah. Menyatakan bahwa Nabi itu disanjung oleh Allah, dihargai oleh Allah. Maka Allah sampai bersalawat kepadanya. Hadirin yang berbahagia, untuk seterusnya Ustaz,
Kita sering mendengar, bahkan Quran pun ada sebut di dalam surah Al-Ahzab juga 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Telah ada pada diri Rasulullah sebagai tauladan, suri tauladan, uswatun hasanah. Dalam ayat lain Ali Imran disebut kul in kuntum tuhibbuna wa fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sama-sama kaitannya, teman-teman. Allah persiapkan Muhammad ini menjadi teladan. Maaf, kita ada pemimpin Melayu, tapi hampir-hampir dia tak boleh menjadi teladan untuk orang India, untuk orang Cina, untuk orang Iban. Si Iban ada pemimpinnya juga, tapi kita tidak akan boleh menteladani dia, teman-teman. Tapi Muhammad ibnu Abdullah orang Arab, teman-teman, asli orang Arab, teman-teman, bukan tinggal di Arab, asli orang Arab. Ayah ibunya orang Arab, terus sampai Abdul Muthalib, terus sampai Qusay, sampai Adnan, sampai Ismail tadilah. Ismail anaknya Ibrahim alaihissalam. Satu-satunya nabi yang dilahirkan di Makkah adalah Muhammad ibn Abdullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia boleh menjadi contoh. Orang Bai boleh ikut juga, teman-teman. Orang Sarawak, orang Sulawesi, orang Jawa, semua boleh ikut karena telah dilatih oleh Allah. Adabani Rabbi, Allah yang telah mengatur Muhammad untuk menjadi teladan kepada seluruh umat, subhanallah. Ada orang yang hebat cuma di negara dia, tapi di tempat lain dia tak jadi pemimpin, teman-teman. Dia tidak diakui sebagai pemimpin, sebab dia hanya pemimpin di negara dia. Di negara lain bukan presiden dia. Tapi Muhammad Rasulullah SAW menjadi rasulnya orang Arab, rasulnya orang Melayu, rasulnya orang Cina, rasulnya semuanya ini. Sebab memang diatur oleh Allah supaya Muhammad mampu menjadi contoh teladan. Jadi soalannya ini, Ustaz, bagaimana kita mencontoh Nabi? Apa yang perlu kita ambil dari Nabi ini? Apakah kehidupan dia lahir dulu sebagai seorang yatim, kemudian pernah mengembala kambing? Apakah dia dengan jubah-jubahnya? Apakah, sebab kadang-kadang orang keliru ini mengikuti sunnah ini, Ustaz. Yang mana ini sebenarnya? Ada yang mengatakan semua sunnah itu mengikuti apa yang telah dikatakan Nabi, dilihat Nabi, atau takrir, ikrar Nabi. Yang tak dibuat bukan sunnah. Ada yang mengatakan boleh kita lakukan asal tidak dilarang oleh Rasulullah SAW. Jadi, fadhil Ustaz, silakan. Ada 20 soalan dari saya. Ya. Okeylah. Okey. Saya apalah. Okey. Jadi disebut tadi bagaimana untuk kita mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Apa yang Nabi suruh kita buat, apa yang Nabi larang, kita tegak. Tapi ada perkara yang Nabi pun tak suruh, Nabi pun tak larang. Ada yang dimasukkan dalam perkara syubhah. Tapi ada perkara yang pada asasnya disuruh. Dan tidak ada pula das yang mengharam, yang menghalal. Dalam perkara meniru sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita diberi modal satu je, tuan-tuan. Modal yang pertama yang ada pada setiap orang untuk boleh tiru seperti Rasulullah ialah adab. Miskin boleh tiru adab Rasulullah. Yang kaya boleh tiru, tak perlu modal, zero cost. Cara Nabi senyum, jumpa orang Nabi senyum. Kalau bercakap dengan orang, cakap yang baik-baik. Kalau tak nak bercakap, Nabi sejap. Kita pun tiru, modal zero cost, tak ada modal pun, tuan-tuan. Dan Nabi diutuskan liutammima maqaribal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak, bukan untuk menyempurnakan fulus, bukan untuk menyempurnakan kecantikan.
Bukan untuk jadi orang yang badan sasar berotot sana sini. Tidak. Kalau Nabi diutuskan untuk kekayaan, untunglah orang kaya masuk syurga. Kalau diutuskan untuk fizikal yang hebat, rugilah orang yang badan gempal, gemuk, ataupun orang yang kurus. Tapi modal untuk masuk syurga Allah, untuk bersama dengan Rasulullah, ialah orang yang hidupnya penuh dengan akhlak yang mulia. Dan sebenarnya hadirin hadirat yang dirahmati Allah, akhlak ini adalah cerminan kepada karakter hati kita. Dan kena ingat, orang yang berlakon, dia tak boleh menggambarkan akhlak yang sebenar. Akhlak itu berlaku secara spontan. Datang orang, tiba-tiba dia tampar muka kita. Kita boleh tengok akhlak kita macam mana lepas tu. Ada orang kena tampar. Kita baca kisah wali-wali Allah, kisah ulama-ulama yang takutkan Allah. Bila kena pukul, kena cebeti kepala dia, dia kata, wahai Tuan, tambah lagi sebelah sini. Tambah banyak lagi Tuan. Seorang penjaga ladang buah limau, Tuan dia datang dekat ladang limau, dia kata, bagi aku buah yang terbaik, aku nak jual ke orang ni. Dia pun ambil buah. Tiba-tiba Tuan dia makan dengan orang yang nak beli, basam. Dipukul je orang yang jaga buah tu tadi, tuan-tuan. Maka dia kata dekat Tuan dia, wahai Tuan, kepala inilah yang selalu lalai, ghaflah dalam sujud kepada Allah. Tambahlah lagi pukulan ke atas kepalaku, wahai Tuan. Orang tu pun tak jadi nak pukul. Kau ni waras ke tidak? Dia kata. Kenapa kau bagi buah yang basam? Tuan macam mana lah saya nak tahu. Saya tak pernah makan pun sebiji pun buah yang ada kat ladang Tuan ni. Walau sebiji tak pernah rasa. Sebab bukan saya punya. Kena pukul, dia boleh jawab benda yang mengaitkan diri dia dengan Allah. Rasulullah ketika dilontar dengan batu ketika peristiwa di Taif, tuan-tuan. Dia hati-hati, takut darah dia yang memenuhi dalam kasut dia tumpah. Khawatir azab Allah, murka Allah turun dengan orang-orang Taif. Dah dia berhenti dekat ladang satu kebun tu, dia boleh doa pula kebaikan. Itu akhlak. Kita kena baki dengan orang, kita tengok siapa diri kita. Apa yang kita buat selepas itu akhlak. Dalam keadaan tengah sakit hati, dan sedangkan kita boleh tak balas balik. Kadang-kadang orang selalu tiru karakter Rasulullah, ibadah Rasulullah. Satu yang orang tak tiru, hati Rasulullah kita tak tiru. Kita baca hadis Nabi, kita jadi orang syariat. Sebab itu orang yang tiru Rasulullah, bila dia ikut syariat, maka dia cari dalil. Nabi zikir, Nabi beristighfar 100 kali sehari semalam, 70 kali. Tak menunjukkan banyak tu, Ustaz. Kita pun baca dalil dan kita pun beramal soleh dengan harapan meniru Rasulullah. Satu perkara kita tak tiru, hati Rasulullah dikala dia membaca istighfar macam mana. Sebab tu Nabi baca 70 kali cukup, kita 10,000 kali pun tak cukup. Sebab hati ghaflah. Hati tak ada rasa takut dengan Allah, minta ampun. Macam kita buat Allah tu kawan lama kita je. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Tengok aurat perempuan, tak tengok rezeki. Tapi istighfar, dalam hati istighfar 10,000 kali pun tak bagi kesan, tuan-tuan. Bila orang kata ni tak ada dalil, Ustaz. Bila kita baca Yasin malam Jumaat, sedangkan hati itu yang Allah tengok. Sebab tu hadis Nabi sebut, siapa yang membaca surah Yasin pada malam Jumaat, yang mana baca semata-mata mengharap redha Allah. Syarat dia hati.
Kita pun bacalah pada malam Jumaat. Orang pun kata bid'ah. Yang Allah nak tengok hati. Dia tak ada dalil ustaz. Allah tengok hati tuan-tuan. Solat fardu kalau hati tak betul syirik. Mana tak syirik? Riak, nak tunjuk kat orang solat. Biar orang tahu aku solat. Solat fardu tapi syirik, Allah hubat dalam neraka tuan-tuan. Kalau tak taubat. Tu pun kalau Allah ampun, kalau Allah tak ampun, tanggung. Perkara yang menjadi isu ubat akhir zaman, semua orang ikut syariat dan akhirnya menghukum antara satu sama lain. Yang ini kafir, yang ini buat bid'ah, yang ini tidak betul, yang ini tidak bersumberkan dalil, yang ini tidak. Semua aja. Siapa betul? Aku je lah betul. Orang lain semua salah, orang lain tak ikut Nabi, aku je ikut. Kau ikut Al-Quran dan As-Sunnah, kalau nak dibandingkan dengan Abdul Rahman ibn Muljam, dia hidup zaman Rasulullah, betul tak? Dia penghafaz Al-Quran, penulis wahyu, penghafaz hadis, tapi dia robek perut Sayyidina Ali sambil baca Quran. Bangga lagi tu tuan-tuan. Siapa yang bunuh Sayyidina Ali? Sahabat Nabi. Tetapi ada seorang yang dia buat kerja dia tak pernah jumpa Rasulullah, tapi nama dia glamour di langit. Setiap tingkah langit sebut nama dia. Jumpa Rasulullah pernah? Tak pernah. Dia jumpa, minta bak dia cuti satu hari, off day, nak pergi Mekah, nak jumpa Rasulullah di Madinah. Jumpa Rasulullah satu hari je. Lepas tu dia balik ke Yaman. Penghuni langit tuan-tuan, kenal dia ni. Hari-hari sebut. Siapa dia? Uwais Al-Qarni. Ketika beliau mengetahui Rasulullah patah gigi dalam perang Uhud, dia lagi hulu lah tuan-tuan. Dia lagi melampau batas. Dengar Rasulullah patah satu gigi, dia ambil batu, dia patah gigi garaham dia. Oi, betul ke sebelah kanan? Atas ke bawah? Dia patah 4 tuan-tuan. Kasih kepada Rasulullah, dia patahkan 4 gigi garham dia. Dia dengar Rasulullah patah gigi garham, dia tak tahu kiri ke kanan, atas ke bawah. Dia pun patah semua, habis tuan-tuan. Tapi nama manusia ni disebut di langit. Mana dalil dia suruh patah 4 gigi? Tuan-tuan tak saya suruh patahkan 4 gigi? Ada dalil? Ini Uwais Qarni buat. Tak ada dalil Rasulullah tak suruh pun buat. Dia buat. Dia orang yang faham hadis, yang faham syariat, dia tak faham secara tarikat. Orang golongan ahli tasawuf, dia ajak supaya kita menghayati sesuatu amalan dengan hati, bukan secara zahir. Ni pasal baca 313, Nabi tak pernah ajarlah baca nak buat air mentera, air jampi 313 kali. Sebab orang tu dia tak nampak lagi, Allah tak buka hijab. Sahabat Nabi ketika pada dia orang ubat, seorang ketua satu kabilah tu, dia kena patuk haiwan bisa. Sahabat tu pergi, dia baca Al-Fatihah 7 kali sehingga diberi kambing yang banyak. Dan sahabat kata, halal ke tidak perbuatan dia? Orang tu bagi kambing banyak. Dah lah, aku buat baca Fatihah hanya 7 kali. Sampai pergi Madinah, dia cerita balik Rasulullah, ya Rasulullah, aku buat benda kau tak suruh buat pun ya Rasulullah. Aku baca 7 kali Fatihah. Nabi gelak dengar tuan-tuan. Macam mana kau tahu? Aku rasa terpadu, aku rasa diberi ilham lah. Aku nak baca 7 kali, aku baca. Tiba-tiba sembuh. Orang tu bagi kambing banyak lah Rasulullah. Macam mana nak buat kambing ni? Rasulullah gelak tuan-tuan. Kambing seekor bagilah hadiah kat aku, yang lebih tu bagi ke orang. Dia tak suruh pun, Nabi tak suruh buat pun, dia buat. Tapi berjadi sebab kerana ketika sahabat tu membaca, iktiqad yakinnya kepada Allah seperti mana yang diajar oleh Allah, oleh Rasulullah. Perbuatan kita banyak ikut syariatnya tuan-tuan. Suruh zikir, suruh baca tu, hati tak ada, kosong.
Syariat ini sebab tu kalau orang tua-tua dulu dia kata korang sembahyang tu kulit je, isi tak ada. Apa kata ulama-ulama tasawuf? Orang yang mengamalkan syariat tanpa tasawuf, tanpa jalan tariqat, orang itu tergolong dalam golongan fasik. Fasik. Dan dikhawatiri dia akan mati dalam keadaan su'il khatimah. Buka balik kitab Bidayatul Hidayah atau Minhajul Abidin, ada sebutlah tu. Bukan saya kata, ulama besar kata. Dan orang yang belajar tasawuf, orang yang ambil ilmu tarikat tanpa mengamalkan syariat, aku khawatir mereka ini akan jadi golongan zindiq. Zindiq ni macam munafik lah adik-beradik. Aku tak perlu sembahyang sebab makam aku dah tinggi. Korang sembahyang je tapi kulit, isi tak ada. Tuan-tuan, kalau kita bagi hadiah, bungkus elok-elok tapi dalam tu najis, bagus tak? Ataupun bungkus hadiah cantik tuan-tuan, bagi kat orang, dalam tu kosong, itulah syariat. Kulit hadiah tadi. Ataupun kita bagi kat orang dengan kertas yang buruk, dalam tu berisi batu perbata. Kertas yang kita balut rosak tuan-tuan, kotor, berminyak, kena najis, tapi dalam tu berisi. Yang ini dalam ni special. Adakah kita bagi hadiah macam tu? Tak ada. Kita nak bagi hadiah, bagi yang cantik, dalam pun bernilai. Macam itulah solat yang kita dirikan. Macam itulah zikir yang kita nak lantunkan. Kerana akhlak yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap perkara perbuatan ibadah dan akhlak datang dari hati. Kalau kita tak belajar tarikat, kita tak kenal hati kita. Kita tak akan bersih hati kita. Buat pun riak, buat pun rasa ujub. Ujub tu ujub. Ujub rasa diri hebat. Tu pun dah hebat dah. Ada aku lima tahfiz. Tu ujub tuan-tuan. Rasa kagum diri, hebat aku. Na'udzubillah. Satu apa tak ada pada kita. Dalam perut kita najis, dalam balik kulit kita darah. Kalau lilih tuan-tuan keluar, najis hukum je. Sebab tu Sayyidina Ali orang puji, dia kata apa? Tidaklah aku melainkan orang yang bawa najis ke hulu ke hilir, sedangkan kita manusia tidak ada nilai apa-apa. Dan hakikat Nabi SAW mengajar kita menjadi manusia yang tawaduk, kenal Allah, buat sesuatu Allah aja dengan jalan dia ajar. Hatta jalan yang tidak diajar sekalipun, selagi mana dibuat kerana Allah, tidak jadi masalah. Tapi jangan perkara buat maksiat dibuat. Aku buat maksiat kerana Allah, yang itu batlabat tidak menghalalkan cara. Aku nak berjudi lah, tapi sebaik nanti kalau dah menang judi nak pergi umrah, nak pergi haji. Perkara yang haram tetap haram. Batlabat itu tidak menghalalkan cara, tetapi ikutlah sunnah Nabi. Tapi kalau saya nak baca zikir 10,000 kali ustaz, boleh. Tapi pastikan kalau kita nak ikut sunnah Nabi. Nabi tuan-tuan, dia zikir, dia tahajud, dia buat dengan penuh pengharapan. Dia solat, Nabi solat 2 rakaat panjang tuan-tuan, tapi rasa hati tu ada. Sebab itu kalau kita nak ikut nak jumpa Rasulullah, kalau kita betul-betul cinta Rasulullah, develop dulu, mulakan daripada hati. Bukan sebut banyak-banyak, tapi ada orang kata apa yang kita sebut itulah sebenarnya yang kita nak. Tapi hari ini kita kena mulakan serentak tuan-tuan. Syariat itu jalan, tarikat itu pun jalan. Hadiah yang kita nak bagi, pastikan kita berdiri di hadapan Allah, kualiti kulit je bagus, isi je pun dalam bagus. Ya, marilah sama-sama kita cari redha Allah dalam meneladani sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, patuh kepada syariat Allah. Kita tiru Rasulullah, kita buat benda-benda yang pada asalnya semata-mata mengharapkan redha Allah. Mudah-mudahan akhlak kita pun kita dihimpunkan bersama siapa yang orang yang kita cintai. Fadhal Ustaz. Alhamdulillah. Jadi sudah nampak di depan kita
sudah terang yang dikatakan mengikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang pentingnya adalah hati kita. Al-ikhlas ruhul amal. Ikhlas itu merupakan ruhnya amal. Sebetulnya bukan hanya nak menunjukkan kecintaan pada Nabi, tapi kepada seluruh perbuatan kita perlukan ruh tadi, yaitu hati kita. Karena itu sesuatu yang mencintai tak semestinya dengan banyak bercakap, tak semestinya juga dengan diam. Boleh jadi diam tapi hatinya mencintai, boleh jadi banyak bercakap pun hati juga mencintai. Yang poinnya adalah mencintai Rasul di hati dia. Tuan-tuan, kita punya anak. Umpamanya saya ada anak saya namanya Amar umpamanya. Ada orang bercakap pasal Amar, mesti ada di hati saya itu. Kenapa dengan anak saya ini? Kenapa orang cakap tentang anak saya? Tapi kalau orang itu bercakap tentang Husain, saya tak kisah. Paham tuan-tuan? Sebab anak saya ada di hati saya. Kalau Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada di hati kita, setiap orang menyebut Muhammad Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, maka akan ada kontak, ada hubungan dia. Sebab itu ketika baca sholawat begitu, bukan kumpulan kasidah, bukan kumpulan maulid yang dikatakan dialah yang lebih mencintai Nabi, tapi yang terbaik hatilah yang mencintai Rasulullah. Tapi kalau dengan kumpulan kasidah, kumpulan maulid, dengan mengeluarkan ucapan, dengan membuat ya salawat-salawat dan hatinya juga kepada Rasulullah, itulah yang terbaik. Dan kita perlu melatih kadang-kadang Ustaz dengan suara Ustaz. Wah, zikir itu perlu suara. Jadi kita kalau ingat pada istri kita, tak payah kita zikir istri kita. Halimah, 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 Sopiah, Sopiah, Sopiah. Tak ada teman-teman. Otomatis di hati kita memang ada si Halimah. Sebab itu saya dan tuan-tuan hanya merasakan nikmat ketika bertemu dengan Rasulullah, ketika berada di mana? Makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab ketika itu hati pikiran kita berpusat kepada Nabi, maka ketika mengucapkan Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ya Habiballah, Assalamu alayka ya khataman nabiyyin wal mursalin, menipis air mata kita. Sebab kontak hati kita ada. Tapi hari-hari dalam sholat seperti yang bagi tahu Ustaz tadi, kita sebut juga Assalamu alayka ayuhan nabi, tapi tak ada apa-apa. Sebab ketika di makam Rasulullah, pikiran kita inilah ada jasad Nabi. Kita dekat pada Nabi. Kita tak ingat yang lain tuan-tuan. Sebab itu ketika itu hati kita lah yang menyentuh. Semua itu kalau karena hati tuan-tuan. Kita bercakap pun ustaz-ustaz bercakap. Cakap dengan hati bukan hanya dengan mulut, insya Allah akan sampai ke hati. Tapi kalau cakap hanya sekedar dengan mulut, maka sampai di telinga saudara-saudara. Jadi sudah pukul 8.10 menit. Nah, saya potongkan soalan-soalan lah. Jadi yang terakhir aja Ustaz. Yang terakhir begini. Kita sering mendengar perkataan rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Agama Islam rahmatan lil alamin. Al-Quran rahmatan lil alamin. Muhammad ibn Abdillah rahmatan lil alamin. Jadi Ustaz boleh terangkan tak lama sekejap saja apa yang dimaksudkan rahmatan lil alamin ini. Sekali fokus kita pada Nabi aja Ustaz, tak kepada Quran atau agama, tapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fadhal Ustaz. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Fokus kepada Nabi itu sendiri sebagai rahmat sekalian alam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, penghuni syurga yang paling banyak ialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alam ini kata ulama diciptakan kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Perkara seawal-awal benda yang Allah ciptakan ialah nurku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nur Muhammad ini adalah makhluk yang pertama yang Allah cipta.
Bahkan kata para ulama, kalau bukan kerana Muhammad, maka Allah tidak akan cipta alam ini. Kaabah tidak ada siapa yang akan pergi tawaf padanya. Malaikat Jibril pun kita tak akan kenal, tapi kerana Allah nak sampaikan maksud penciptaan untuk mengenal diri dia. Tapi kalau Allah nak cipta alam ini kerana saya, tak, Allah tak cipta. Kerana tuan-tuan Allah tak cipta, kerana nabi lain tak, Allah cipta alam ini kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kerana Nabi inilah alam ini mendapat barakahnya. Dan kita yang diutuskan ini menjadi saksi betapa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dicipta, diutuskan, akhirnya menyelamatkan umat dari kesesatan. Kalau kita baca sejarah kisah-kisah Nabi, para anbiya wal mursalin, tuan-tuan, ada Nabi hanya ada seorang je pengikut, dan ada Nabi yang masuk dalam syurga bawa pedang dia sendiri je dengan pedang dia, tuan-tuan. Tapi penghuni syurga terdiri separuh. Dalam riwayat kata mula-mula Nabi minta supaya suku ahli syurga ni ubat dia, sahabat bertakbir. Kemudian tambah lagi sehingga ada satu riwayat kata separuh daripada ahli syurga ni adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nisbah menyebabkan kita banyak kerana daripada 1,000 orang yang akan masuk syurga, daripada 1,000 orang, seorang je masuk syurga, 999 masuk neraka. Dan umat Nabi Muhammad kalau nak dibandingkan umat yang lain, seperti mana sehelai bulu putih pada bulu putih pada kulit kambing yang banyak. Allah cipta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmat kerana dengan Nabi Muhammad, kerana Nabi Muhammad inilah kita kenal siapa Allah. Dan masalah sekarang bila kita belajar tauhid, bila kita ikut syarak, belajar syariah, kita belajar untuk memperbanyakkan amalan ibadah. Hakikatnya amalan ibadah yang kita buat, Nabi dah ajar supaya kita kenal Allah. Awaluddin ma'rifatullah. Nabi nak perkenalkan Islam, dia perkukuhkan akidah di Mekah 13 tahun. Bila mana kita kenal Allah, barulah ada rahmat. Tapi kadang-kadang kita silap dalam mentafsir sirah Rasulullah. Hukum syarak itu diturunkan banyaknya di Madinah. Tapi kita lupa bahawa hakikat Allah nak memperkenalkan Nabi, Allah utuskan Nabi Muhammad supaya memperkenalkan diri dia kepada umat ini, supaya umat ini patuh dan taat apa ajaran yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya kita sentiasa menghadap hati kita kepada Allah. Hadis-hadis Nabi banyak, tuan-tuan. Ayat-ayat Al-Quran kita boleh dapati dalam Al-Quran tu kalau kita nak baca 114 surah, 30 juzuk. Nabi diutuskan menjadi rahmat, bahkan mana tak rahmatnya. Kalau Nabi dulu diberi mukjizat semua dah habis lupus. Nabi Muhammad sampai sekarang mukjizat dia ada lagi yang kita boleh baca. Tapi kalau kita tak baca dengan hati, kan diumpamakan seperti himar yang memikul kitab-kitab saja, tuan-tuan. Sebab itu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan sebagai rahmat
ke seluruh alam, ikutlah. Tidak ada jalan yang membawa kejayaan melainkan jalan yang dibawa oleh Nabi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau sengaja nak ikut cara saja, hati tak ada, itu ikut syarak sajalah tuan-tuan, ikut syariat. Hati tu kena ada, hati tu kena rindu, dan akhirnya kita kenal siapa Allah. Saya nak sambung tadilah kes ayat yang dibacakan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Semua amalan yang kita buat, ibadah, semua jenis ibadah kita buat sebab diajar, kita meniru apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dikala kita berselawat ke atas Nabi, kita tiru perbuatan Allah. Perbuatan lain semua kita tiru Rasulullah. Salat, sallu kama ra'aitumuni usalli. Akhlak kita tiru Rasulullah. Cara bicara kita tiru Rasulullah. Tapi dikala kita berselawat ke atas baginda Rasulullah, kita tak tiru Rasulullah sebab kita tiru perbuatan Allah. Nak tunjuk rahmatnya Nabi Muhammad ni, sampai kita buat bacaan selawat, kita tiru Allah, kita tak tiru perbuatan Nabi. Semua perbuatan lain, baik wasyara', jual beli, kita tiru sebab Nabi yang ajar. Cara makan kita tiru Nabi sebab Nabi yang ajar. Semua perbuatan Nabi buat, Nabi ajar, kita ikut. Tapi bab selawat, rahmatan lil alamin, tak rahmatan lil alamin, salawat itu sendiri Allah buat dan kita tiru perbuatan Allah. Faham tak? Mana lagi tinggi, tiru perbuatan Allah ke tiru perbuatan baik orang? Kita tengok orang dia buat baik, aku nak jadi baiklah macam cikgu aku, aku nak jadi macam ni lah, bagus. Kalau kita tiru perbuatan Allah, lagi bagus tak? Lagi bagus. Sebab tu Allah perintahkan, sallu alaihi ya ayyuhallazina sallu alaihi wasallimu taslima. Selawatlah, selawat dan salamlah ke atas junjungan Nabi Muhammad SAW. Dan inilah maksud sebesar-besar rahmat, kerana kalaulah bukan kerana Nabi Muhammad, alam ini tidak pernah diwujudkan dan kita pun tak pernah kenal akan Allah Subhanahu wa taala. Sebagai akhir, saya nak tutup sebagai tambahan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kita dah berputus jasad dengan Nabi 1400 lebih tahun yang lalu. Tapi kita diajar bahawa Nabi sebut, barang siapa yang datang di tempatku ini, maksudnya ziarah, siapa yang datang berziarahiku di tempatku ini, maka aku dan mereka berselawat, maka aku akan balas selawat mereka. Ucapan selawat dan salam mereka aku jawab, kata Nabi. Pergi mana tuan-tuan? Pergi ke Madinah, pergi ke makam Nabi. Bila kita berselawat dan salam kata Nabi, Nabi kata apa? Aku pun selawat dan salam kata mereka, aku jawab salam mereka. Dan bagi mereka yang berada jauh dariku, maka akan diutuskan seorang malaikat untuk setiap orang. Dia akan ambil semua selawat-selawat kita dan dia akan tunjukkan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, di ubat kau dari Sarawak tu, dari Bintulu tu, ya malam tu dah ajar selawatkan kau. Nabi wafat kan? Wafat. Tapi roh orang dari Anbiya wal Mursalin, seperti mana juga rohnya orang-orang para syuhada, mereka tidak mati. Dan mati mereka hanya mati jasad. Hatta orang yang kafir sekalipun, mereka hanya masuk alam barzakh. Rohnya beza tempat pergi tuan-tuan. Tempat kena azab, tempat diberi nikmat. Tu je beza. Sebab tu kita lalu tempat yang bila kita pergi Raudah tu, kita lalu makam Rasulullah, hati lagi. Sebab roh kita kenal siapa Nabi Muhammad. Dulu kita di alam roh tuan-tuan, Allah tanya, alastu bi rabbikum, qalu bala syahidana. Aku Tuhan kamu semua ke? Semua roh jawab. Esok kita mati, jasad je hancur, roh tu masih ada. Sebab itu roh menangis, sebab itu roh sedih dikala kita pergi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di makam. Maka perbanyakkanlah selawat, hadirin hadirat, bukan selawat mulut
Kalau Nabi dah tegur dulu, orang akhir zaman baca Quran di kerongkong-kerongkong, saya tak nak lah tuan-tuan. Tahun ini biarlah last kita baca selawat, bulut-bulut je baca. Sekali ni, lepas hari ni, lepas ceramah ni, kita selawat datang daripada hati. Kalau boleh, carilah. Ya Allah, aku nak rasa nikmat selawat kata Rasulmu, ya Allah. Minta dengan Allah. Bukan setakat Allah, jangan lupa Allah. Ya, selain selawat, zikir pun gitu juga. Selain kalau kita disuruh zikir tu sampai bergetar, 2 je syarat zikir tuan-tuan. Dalam Quran sebut, orang yang ingat Allah ni 2 je syarat dia. Kalau dia tak tenang hati, tatma'innul qulub, dia akan wajilat qulubuhum, akan bergetar hati. Cari sampai dapat. Kalau tak dapat, masih di mulut lagi tu. Biar dia hadap masuk sampai hati. Macam tu juga selawat. Kalau boleh selawat, tak bergalir air mata, tak ada rasa rindu, cari feel tu tuan-tuan. Sebab dengan itulah kita akan rasa nikmat. Rasulullah, dia sentiasa rindu kita. 1400 tahun dulu kita tak ada, jasad kita tak ada, dia dah menangis dah. Nak bertemu, rindu jumpa umat. Tiba-tiba kita dah jadi umat, kita buat bodoh je tuan-tuan. Jangan jadi orang yang dah lah bodoh banyak. Lepas tu buat selawat, masuk lagi title bodoh, tak ada rasa apa. Jangan menyesal. Saya dah bagi tips, jangan lepas ni kita ulang. Jangan lepas ni kata kenapa susah sangat nak mimpi Rasulullah. Orang yang susah nak mimpi Rasulullah, ibadah dia, zikir dia mulut je, hati tak rindu pun. Sebab tu kadang-kadang ada orang dia tak berzikir tapi boleh mimpi Rasulullah sebab hati dia. Tak macam ustaz sebut tadi. Dia tak sebut nama isteri dia Fatimah tapi hati tuan-tuan. Jaga hati elok-elok, banyakkan berselawat kata Nabi. Mudah-mudahan sebab Nabi ni tuan-tuan manusia yang paling mulia akhlaknya. Maksudnya hati dia tu yang paling suci di kalangan kita manusia-manusia. Wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Dan saya serahkan baik ni buat kali terakhir lah saya. Akan sambung sampai pagi pula. Fadhal Ustaz. Kalau ikutkan hati, ingin juga tetap menggali, ya, sebab pada diri Rasulullah ini tidak habis mutiara-mutiara indah, emas intan berlian di dalam riwayat kehidupan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi saya khawatir teman-teman mengumpat pula nanti. Ini dua-dua ustaz ini cakap panjang-panjang. Jadi untuk menghindari itu rasanya kita cukupkan, ya, cukupkan. Tapi satu saja yang saya pegang, apa yang diamanahkan oleh beliau tadi Ustaz, yaitu kalau boleh kita berlatih supaya setiap, ya, menyebut asma Allah dan juga menyebut Nabi Muhammad SAW sampailah ke hati kita. Kita perlu berlatih itu tuan-tuan, latih. Kalau sudah menemukan, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sampai sinilah kami mohon maaf berdua kalau ada perkara-perkara yang menyinggung perasaan, yang kasar dan lain sebagainya. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita pada malam hari ini Allah memudahkan kita untuk menginginkan ikut apa yang telah diteladankan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.